A president mau anga ndiochepa koma choyamba ni matinongosole ichi. Dzulo bwana tavutana usiku kwambiri kukambirana. Monga mukudziwa enafe takulira kuchitetezo. Ngani inavuta ndi msonkhano uno kodi kusonkhano uno kuti bwana mubwererenso chifukwa cha information tinayilandira ya anthu ofuna kupangani chipongwe. Tinakuwuzani bwana kuti bwerani tikaona mmene tingachitire. Ndi chifukwa chake lero mwina kwa ndawu yoyamba anthu mukadabwa kuti bwana atiyankhula atakhala pa mpanadenga. Bwana tikusimikizireni pamodzi ndi nyamata wanu Chisale, nyamata wa chitetezo ndi nyamata anu wonse kuti bwana tikutetezani mpaka na pa 16 September tikafika muli bwinobwino. Chachiwiri bwana ndikuthokozeni chifukwa cha mphaso imene mwatipasa ku chipani cha DPP potisankhira mayi Ansa kukhala nimeti wanu. Ine ngati secretary general wa chipani ndi mabwana anu onse ma vice president bwana tawalandira ndi manja awiri kuno chipani cha DPP. China chachiwiri bwana ndimati ndiuze mtundu wa Malawi kuti mukafuna chipani cha quality ndi chipani cha DPP. Mwaona ntchito zimene anyamata anu aonetsa ku Mount Sochi pamene amafutukula manifesto imene ikufuna kuphula dziko lino pa moto. Chipani cha DPP chimadziwika kulowa mboma pa nyengo zovuta koma ndikusintha zinthu pa masiku ochepa. Khalani ndi chikhulupiriro ndi chipani cha DPP. Amalawi munthu amene angatiombole palibe wina kuposa Professor Arthur Peter Mutharika. Ndikupembeni anzanga nonse a chipani cha DPP kuti ife ndi owina. Owina sachita ndewu. Ulendo uwu tiyende mogwirana manja ndipo tichite kampeni ya bata ndi mtendere. Chifukwa tikudziwa kuti pa 16 Amalawi atopa. Nyasi izi zisazabwerenso. Abana tisakutengera nthawi yayitali anthu afuna kumva mawu anu ndi mawu okhawa bwana ndikuthokozeni Mulungu akudaliseni zikomo kwambiri. Pepani abale anga DJ Pepa tikuthamangisani nthawi. Azimayi mmaziwa ukamafuna mwana nyumba sugona ndi zovala. Umagona ndi zovala ngati? Ndiye pano ndi nthawi yothamangisana yomuchosa chakwera president olephera kwambiri uyu. A former president komanso a former first lady landirani ulemu wanu bwana. Enoch Kamzingeni chakufa chihana mwana wa simbi ya moto. Wiza kumpoto watiphalira kuti wapanga upana DPP. Easter Kondwa MCP kumpoto ya Mara nchini zikwenerera. Komanso a secretary general komanso osa baranga amene mabwera pano. Komanso ndisayiwale amayi ndilankhula ndikamapereka ulemu kwa amayi Genius pa chifukwa chimodzi. Koma ndisanatero abwana ndiperekeso ulemu kwa mwana wanu Agabus Ngambako Mwang'onda kuchoka kukaronga amene akukhazisa chipani cha DPP. Amayi Jeni Ansa, ine ndayima pano zimene ndinkalankhula kunzuzu kupepesa. Ine ndikupempha pamaso panu kuti mwina ngati anali matemberero ndikupempha mutikhululukire kwambiri. Ndakwata munanena mawu kuti Amalawi nesina lakwe, koma Amalawi mukumana ndi mavuto azaoneni. Inu munkafunira ziko lino zabwino, ife sitinkaziwa iyayi. Tikamakuonani tikumaona madaliso, komanso ifeyo tikufunirani zabwino zonse. Abale anga nchifukwa chani ndabwera pano? Ine ndachoka kumpoto. Kuchoka kumpoto nchifukwa chani ndi chikhulupiriro tinacho mwa profesa. A profesa atamwalira malemu Bingwa Mutharika. Munayima pandumbira ndikulankhula kuti na Malawi sizakutayani yayi ndizakhala muno. Kuyambira siku lomwe lija tidakali tili nanu limodzi. Chipani cha DPP
muli president inuyo bwana, anthu ife mungatiuza mukavotera MCP muvotera chipani chakupha, muyembekezere njala komanso muyembekezere nkhanza. Abwana ife sitinkamva iyayi. Ndinanena kunzuzu ndinapepesa poti ife tinaliyana sitingaziwa nkhanza za MCP pano tazionera tokha. Amene ndayima pano Nyamata nzanu ndi mmodzi mwa amene tinapangisa kuti azimayi muzivutika kagula shuga pa 5,000. Anthu azigona ma filling station. Azimayi muzikagula soya pieces pa 1,000. Ife tayima pano ndife amene tinapangisa kuti anthu ena mpaka tikumaona imfa zomwe zikumachitika mdziko muno. Chose chija abale anga kuno kumwera, ine ndikupempha kuti mutikhululukire chonde ndakwata. Profesa, manifesto titayiona ife achinyamata ndifosangalala kwambiri. Kukalonga bwana munatimangira technical college, Ngara technical college bwana. Munatimangira stadium bwana. Zituko zimene mungapanga inuyo bwana. ITPP kuti konda ziko lino. IMCP nthawi jangati namiza kuti zituko sisi kupangidwa iyayi. Kunzimba munayamba Mberwa University bwana. Inayamba kumangidwa. Iwangani zoti tipanga pa 2 years. Inu munawika foundation mpaka pano bwana mene ndikulankhulira pano palibe chomwe achitapo bwana. MCP kwawo ndikumakhapa anthu, kupha anthu, komanso kumanga anthu pa zifukwa za ndale zosaziwika. Ife siti kumadabwa iyayi. Ukalanda mkazi wa mwini palipose umakhala ndi mantha. Palibe boma la mantha ngati limeneli bwana. Kuona anthu amene akumangidwa onsewo chifukwa cha kuopa kuti achakwera zaalephera. MCP zawakanika ndiye chimene akupanga iwo bwana ndikumaopseza anthu. Koma ina Malawi ndikulimbikisani ngati ife anthu akumpoto tili nganganga pambuyo pa Profesa Arthur Peter Mutharika. Boma lija bwana atatenga kuzera ma demonstrations, kuzera mmakhoti, komanso zipani 9. Inu bwana simnawapange disturb. Munawasiya nthawi yonseyo achakwera zawakanika okha. Ndipo pambiri ya Malawi palibe president amene alephera kuposa Chakwera. Komanso president wophweka kumuchosa pa mpando akhala ndi Chakwera yomweyo. Chifukwa ndi olephera. Ine bwana nthawi yandithera. Pempho limene akupemphani anthu akukalonga, anthu akumpoto kuzera kwa Mzomera Ngwira andipempha bwana kuti mupite Kalonga bwana. Mupite kumpoto bwana, tikufunani bwana. Andi mavota amene ndizakupaseni osaja atalembesa 800,000 akubwera ku chipani cha DPP bwana. Anthu nonse amene mwabwera kuno nthawi yatithera achinyamata tisazana mizidweso ndi MCP. Anthu asamani pase ma 2,000, adamasi pase zitenje ndi ma t-shirt. Tikufuna chitukuko chomwe DPP inkapanga munomo. Mulungu akuthandizeni. Zonse zomwe ndalankhula pano poti tikuyenda mboma lakupha siluza utiyenda bwanji kafika Kalonga komwe msewu amatikaniza. Ndikulankhula komanso kuzisiya mzina Yesu Kristu, mzina lake muye uchindami na nchindi, pakuti ufumu wake na nkhongono na uchindami wamuyirayira. Amen. Uipatse moto. Chala mwamba.